Iskra života je zasjala, kao Feniks se rađa iz pepela. Svijet koji znala sam tiho nestaje, sa sobom odnosi sve, briše tragove, odlazi u zaborav, ili u pepeo pretvara se. Jedino ostaje naći nove načine, otkriti, prepoznati i kako mogu opstati, jer novi svijet rađa se kroz mene, on dolazi. Otkriti, prepoznati i kako se prepustiti svijetu koji nastaje i kroz mene dolazi. Iskra života je zasjala, kao Feniks se rađa iz pepela. Naša snaga je ljubav u srcima. život se novi otkriva. Moja je priča počela sa prvim koracima. Radost me obuzima, sve mogućnosti, ljepota, blaga već se nazira.